Dembele. Naam. Min jimi boya on ma. Sa yi hannde, nawnaji hino ɗuuɗi ko aduna ɗo. Jama on jokka ko mum. Jama on hannde, sa okkondir ɓen moƴƴo. Tottana Allah yo Allah on yantu ka moƴƴo. Jama on fon. Ɓe tammi e piiru wooto. Mi accanta ɗum ma. Moƴƴa few. Docteur jonno nder ga kanko safu. No ari ndaarugol ko honɗum woni e jiilinde mo. Min noon mi on tanƴini goɗɗum mo mo. Docteur Sumani ni. Oh, papa. Ɓe ngon. Woni on docteur Sumani. Honno ñin on muna an tun? Papa. Oh, alhamdulillahi rabbil alamin. Na nawnaare ko woni grave. Mo nawni. Naam. Ko mo nawni ko? Gasni gere ne. Oye. Ko bee no yeli nawnude, ko mo nawni kon. Parce que joom on ko mo won ɗo. Naam. Ko mo sowiiɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, mi yettima yo Allah. Ko mo sowiiɗo. Kan woni jooma leydi e kam. Mi weltike muraadu mo ƴoyi. Ko mo sowiiɗo 1 mois et 2 semaines. Ɗum ko lewru e jonte ɗiɗi. Oyi. Allah. E hoore ɗum ɗon kadi. Naam. Mo e jam. To wulu kay fus heɓataa mo. Awa. Si mo continue traitement makko on. Naam. E waɗaaji ɗi mi haɗi mo ɗin. Naam. Fus hewtataa mo. Sinaa ko weli kon ko Allah. Allah, naam. Donc haray ni ko début de grossesse ni. Gollugol golleeji goo sattuɗi. Naam. Ƴettugol ko teddi en. Naam. Ɗum o évita ɗum ɗon. Fii onon kay wallon mo e ɗum ɗon. Parce que ɗon anndi woɓɓe goo, sa haɗi ɓe huunde nden, ko ɗon ɓe duumotoo. Donc ƴettugol ngol ko teddi ma, wogginagol loota suudu, anndi ɗum no adda jiilol. La danndo yande ɗon. Début de grossesse no metti seerugol, no metti dankaade. E ko ɗum ɗon o waɗa traitement ji makko ɗin. Mo heɓa temps kadi repos. Temps fowtagol. Hay so o waalta ko ɗaano, o waalo o fowto. Wallahi. Ma mo heɓa temps ɗum ɗon. Donc ko ɗin ɗon piiji. Donc kanko on mi expliquani mo harno mo gerdata non. Mi expliquani mo condition ji ɗin fof. Donc mi yewtani on. Naam. Ɓay ko mawɓe makko, ko baaɓe makko. Awa, docteur Ousmane. Donc haray ko wallito mo e hoore ɗum ɗon. Allah, naam. Quand même, elle va très bien, fus. Allah. Wala problème, wala ella fus. Allah. Ari on ti woni, anndi ɗon kadi, a wondi e goɗɗo tawi hawri, na nownaajo mo heɓi mo. Ko ka moodi makko, ara yettu ndiyam. Ara ko alhamdulillah. O mon ɗo ide ɗo, o ɓiɗɗo amen. Ko ɓeyngu Kaali Sina. Non, ko dow juulirde dow na. Ah, monsieur Kaali Sina? Ko fanaya. Ah, mi anndi. Ko ɓeyngu makko. Je sais, lan anndi, lan anndi. Ko ɓeyngu makko. E ɓeyngu maɓɓe, oya, ni deuxième femme maɓɓe, on ko sowiɗo kamen. Ko min woni feetugol on ɗon kadi. Non, quand même, monsieur Kaali Sina. Naam. Famille makko on kala ko waɗi. Hay si ko hoore muusi goɗɗo, il m'appelle directement sur le Ko non woni. Est-ce qu'on faami? Naam. Famille makko on fop, ko min jogii fii ɓen non o. Naam. Ɓe yaata hôpital goo sinaaro ko min newnani mo, yo ɓe naɓu mo. Ko satti o, ko satti ko kanko clinique kamɓe ardata o. Donc ɗo ko mi yewti on kon, wallitoɗon mo e ɗin programme ji ɗon moƴƴa. Naam. Wallitoɗon mo moƴƴa. Naam. Parce que ko mo woni ɗo, mo duwa ɗum ɗon. Ko début de grossesse ni, no hulɓini an. So mo waawi dankaade ɗo, Naam. Ara alhamdulillah. Ko ɗum ɗon. E lekkele mi windani mo ordonnance goo. Naam. Jooni mi naɓora e ordonnance on. Naam. Min tigi mi ɗaɓɓa lekkele ɗen. Parce que mi waawata yangude onon ko mawɓe. Jooni. Mi adda ɗe hannde, inchallah. Jooni. Naam. Mi waɗa on hito ciici. Awa, inchallah. Nani. Yo mi ndaara si mi heɓa lekkele. Ella, la jooni, nodde lan so hewti ka pharmacie. Naam. Nodde lan. Inchallah. Nani. Awa. Yo. Vraiment, merci beaucoup. Awa, barka ma, awa. Monsieur. Awa, jaaraama, nani. Safi. Naam. Ce que je t'ai dit, hein. Naam. J'essaie de faire ça très bien. Ah, jaaraama nani. Awa, awa. Yo. Eyi, ɗo, Allah jaaraama buy. Awa, ɗo ko mi faala, acca hakke tun ko to sembele. Ko mi faala, ɗo ta into ko ta. Ko mi faala. Ko mi faala, waɗ. Jooni, ay, hiɗon, on jokki tun fii fotugol ka moodi makko. Ɗo, miɗo tanƴini moodi makko heɓay hakkim kadi hikka kadi. Ɓay uddita hunduko am, mi inna kaalisiina yo addu mbuuɗi fii fina, fii ñawndugol o. Tant que enen famille makko on hiɗen huuri. Min le mi waawataa heɓude ko arana hunduko makko on ña nan. Ko affaire dewgal ni. Ƴettu hunduko.